Avaveerandil püsis Rocki mäng Justin Ingrami individuaalsooritustel. Ta viskas Rocki esimesest 16 punktist 12, aga Kalev mängis meeskondlikumalt ning esimene veerand andis neile 24-20 eduseisu. Teisel veerandil domineeris aga täielikult Kalev ning just Arvans keele punktide toel. Esimese poolajaga kogunes neil 15, hakkas Alar Varraku juhendatav meeskond eest ära liikuma. Rock mängis rünnakul väga uniselt. Esimesel poolajal teeniti vaid kaks vabaviset, mis mõlemad mööda visati. Poolaeg lõppes Kalev igati teenitud 44-30 eduseisul. Seejuures oli nende visketabavus mängust 53%. Esimene poolaeg oli me natuke, ma arvan, passiivsed, et saime ainult kaks vabaviset. Need viskasime ka mööda. Teine poolaeg juba oli parem, aga vahe jäi samaks. Eks tarabe oli. Kolmandal veerandil tuli Rock Vallo Allingu korvide toel mängu tagasi. Vahe püsis küll 10 punkti piirimail. Kalevi poolt tabas järjest Gert Torbek ja veerand lõppes Kalevi 63-52 eduseisul, mis 3 minutit enne mängu lõppuga 5-punktiliseks kahanes. Aga Kalev suutis eduseisu hoida. Nende võit oli selge juba enne viimaseid sekundeid ning mängu lõppnumbrid olid 83-69. Ingram lõpetas Tartu poolt mängu 26 punktiga. Kalevi punktid jagunesid oluliselt ühtlasemalt. 5 meest kogus kahekohalise punktisumma. Resultatiivsem oli Skeele 19 punktiga. Teine finaalseeria mäng peetakse ülehomme samuti Tallinnas. Kas me võib-olla nõks olime esimesel poolel olime kindlamad, aga teise poole algus ei olnud eriti hea meile ja kogu see teine poolaeg nagu sihuke. Me olime kuidagi närvilised, et äkki nüüd sai selle närvilisuse maha.